Mami, ŋmɔ fɛ. Kɛ wɔtee wɔ, wɔdamɔ afã nɛkɛ wɔgbala yaa. Akɛ biɛ, mi madamɔ shi. Kɛ ŋgbɛ nu mɛ. Jacket. Wɔŋɔ jacket. Okay. Please, welcome. Germany. Naa, yoo. Naa, wolo. Okay. Wɔbaaya biɛ, wɔbaabote biɛ. Ni wɔshane, wɔmɛ wɔshane ŋgɔ baahi. Aha. Okay. Mɛni lɛ ba Mama Cruz. Mɛni Mama Cruz. Amɛdɔ amɛ yɛ biɛ. Amɛyanu yɛ biɛ. Wow. Amɛwo wɔ fɛɛ. Wow. Boss, be blessed where I can. No, mɛni baaya race, amɛ start ko. Right, right, right. Kɛ wɔtee wɔba, dani wɔbaaje. Oh, okay. Ni ebu efee tamɔ tsatsu yɛ mli. Nɔ ko ŋgbulɔ ni. Dabi, tsatsu yɛ mli. Tsatsu. Nɔ ko etsɛ esɛɛ mli, nɔ ko etsɛ esɛɛ. Esɛɛ efee esha mli. Akɔsi biɛ nɛɛ. Esɛɛ efee esha mli. Ani biɛ bɛ kɔ. Naa, mɔ, jɔɔmɔ shi gbogbo ayi. Akɔ ni awo misɛɛ biɛ nɛɛ. Kɔ ni awo misɛɛ nɔ. Efee tamɔ ntale yɛ mli diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Manyamɔ ntale. 6K. Okay, okwɛ biɛ nɛɛ, obaana akɛ shi etsɛŋ tsɔ, abaaje race lɛ. Shi kɛ ajeko race lɛ shishi lɛ, cruise lɛ yaa nɔ. No, mɛi ni onaa nɛɛ, etsɛŋ tsɔ, wɔbaanyiɛ amɛsɛɛ. Ofainɛ mi nɔ. No kɛ okwɛ biɛ nɛɛ obaana akɛ shi cruise lɛ, no nɔŋŋ ji nɔ ni onaa, etsɛŋ tsɔ, akɛ amɛ baawo ŋkɔmɔ tsɛ, obaana bɔ ni amɛbaaya lɛ. Ona akɛ shi amɛfee ready akɛ amɛbaaya nu lɛ. No nɛɛ lɛ, Navy foi lɛ diɛŋtsɛ ni kɛ amɛ yaa. Before dani race lɛ baaje shishi. Afi nɛɛ mli fɛɛ dani race lɛ diɛŋtsɛ jeɔ shishi. No kɛ oyɛ live yɛ Kpone TV lɛ. Ŋmɛnɛ wɔyɛ Tema New Town, amɛ Hɔmɔwɔ Regatta race gbɛjianɔtoo lɛ, no ji nɔ ni onaa. Shi kɛ ajeko race lɛ shishi lɛ, ayaa boat cruising. No boat cruising lɛ, no nɔŋŋ ji nɔ ni onaa, obaana akɛ eyɛ fɛo waa, eyɛ fɛo waa ni Navy foi lɛ kɛ maŋbii ni amɛsumɔɔ akɛ amɛbaaya nu lɛ, amɛkɛ amɛ yaa. No kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ shi amɛfee ready ni amɛkɛ amɛ baaya. Amɛfee ready ni amɛkɛ amɛ baaya. Wɔbaanyiɛ amɛsɛɛ. Wɔbaanyiɛ amɛsɛɛ ni wɔkwɛ bɔ ni ebaaya lɛ. Wɔbaanyiɛ amɛsɛɛ ni wɔkwɛ bɔ ni ebaaya lɛ. No kɛyashi he ni wɔ network lɛ yɛ okay. Nyɛbaana nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛbaana, obaana bɔ ni ebaaya lɛ. No enɛ cruise lɛ ji nɔ ni onaa, cruise lɛ ji nɔ ni esha. Enɛ kuu ko ni amɛyɛ Tema ni atsɛɔ amɛ Obaagbooshi Parliament. Aha, amɛ ni every year amɛkɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ baa maŋbii agbɛ nɔ. Kɛ okwɛ obaana akɛ atsi yɛ biɛ nɛɛ ni akwɛ, eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Baako, lɛlɛji lɛ baaje shishi ni amɛbaaya race lɛ kɛ nibii lɛ. Shi enɛ lɛ boat cruising. Wɔshi amɛ bo shi etsɛŋ tsɔ baanina wɔ. Kɛ okwɛ obaana akɛ wɔ driver, efee waa diɛŋtsɛ. Efee waa diɛŋtsɛ, nakai ni, nakai ni, nakai ni. Ofainɛ, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Akɛ i-join o-boat lɛ. Ŋmɛnɛ i-join o-boat lɛ. Oh, i-boat lɛ, obɛ problem. Ofainɛ yoo. Ona akɛ, Navy bii, ona akɛ amɛtsɛ gbɛ June, July. June, July. Boat, amɛle lɛ waa. Amɛle lɛ waa, amɛle boat lɛ waa. Navy bii kɛ amɛ national. Tsi mɔ mu ya, amɛfee nyani. Nakai ni. Ni ma ni tsi mɔ mu, ana mi, mi kɛ ye wɔ mi. Nakai ni. Ye mi akɛ jɛ ma ni mi ko si. Nakai ni. Mikɛ mafu yɛ kpamu. Wɔ, efee akɛ, kɔji ni. Nakai ni. Kɛ, kpamu ko yɛ, iwa kɛ ni, kpamu ko ni kɛ ko jɛ wa ni. Nakai ni. Nakai ni, ko na fee ni kɛ, nɔ ko ni ma nyɛ na fee mi ni, ni mi awa mi. Ko ni jɛ yɛ nɔ ko nɔ ko. Nakai. Ko na mi kɛ jɛ mi, ni ma tɔ Jerry Ameji papa. Nakai ni. Wɔkɔ biɛ nɔ, obaana akɛ boat cruise lɛ, eya nɔ. Wɔkɔ biɛ nɔ, efɔŋ waa diɛŋtsɛ. Wɔkɔ efɔŋ waa diɛŋtsɛ. Enɛ obaakɔ shi parliament. Amɛna amɛkɛ nitsumɔ nɛɛ baa. Wɔkɔ efɔŋ waa diɛŋtsɛ. Gbla mli tsɔɔ wɔ, kɛ eba biɛ nɛɛ, belɛ e-control amɛ, etsɛ amɛ. No, wɔbaanyiɛ amɛsɛɛ, wɔbaakwɛ bɔ ni ebaaya lɛ aha shi. Race lɛ ni ji canoe race lɛ, ajeko shishi. Canoe race lɛ, ajeko shishi. No ni ajeko shishi lɛ, boat cruise lɛ yaa nɔ kɔkɔɔkɔ biɛ nɔ, obaana akɛ wɔnyɛmimɛi media crew amɛ biɛ nɛɛ. Ni amɛkwɛ ni nitsumɔ aya lɛ jogbaŋŋ, amɛkwɛ ni nitsumɔ aya lɛ jogbaŋŋ. No, otsi kɛ bɛŋkɛ David Foye. Wɔtsi kɛ bɛŋkɛ David Foye ni wɔnyɛ wɔna cruise lɛ jogbaŋŋ. Wɔnyɛ wɔna. 2024, wɔkɛba nyɛgbɛ nɔ. Oh, wa ni na, wa ni na. Okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ shi amɛtee amɛba. Ni abaajie amɛ, amɛtee amɛba. Amɛtee amɛba ni abaajie amɛ. No wɔmiitao wɔbaana lɛlɛji lɛ hu baa, amɛ lɛ amɛyaŋ fo. Lɛji lɛ hu baafa. Amɛ hu kɛ amɛfa, amɛ lɛ amɛyaŋ fo etɔ be ni boat lɛ yaa. No amɛ lɛ wɔkɛbaanyiɛ blɛoo. Wɔkɛbaanyiɛ blɛoo, wɔbaanyɛ wɔsha amɛ. No kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ shi mɛi ni tee boat cruise lɛ, amɛba. Amɛtee. Mɛi ni tee. Nyɛ wɔfo, nyɛshi wɔ oya tso. Nyɛshi wɔ. Nyɛshi wɔ, nyɛshi wɔ oya. No kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, mɛi ni etee boat cruise lɛ ni amɛba. Ekomɛi nɛ, mɛi ni etee boat cruise lɛ ni amɛba, ekomɛi nɛ, amɛtee boat cruise, amɛtee nu lɛ hiɛ shikome amɛba. Amɛtee nu lɛ hiɛ shikome amɛba. Wɔ, mɛni, obaale nyɛ, eyi shi, obolo ɛ. Ah, enyɛɛɛ nu lɛ. Enyɛɛɛ nu lɛ. Mɛni ewu ŋshɔ. Ah, oh, okay. Okay, okwɛ biɛ nɛɛ. Wɔbaanyɛ wɔbɛŋkɛ amɛ, wɔmiitao wɔsha amɛ aloo wɔnyɛɛɛ wɔbɛŋkɛ amɛ? Ah, oh, okay. Okay, okwɛ biɛ nɛɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ shi abaaje, lɛji lɛ baaje race lɛ shishi nɔ nɔ lɛ, wɔbaamɛ. Amɛ lɛ amɛyaŋ fo nɔ nɛɛ lɛ, wɔbaanyɛ wɔna amɛ aahu. No ji canoe race lɛ diɛŋtsɛ etsɛŋ ŋshɔ abaaje shishi. Afi naa mawo jet. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ shi. Tsatsu yɛ nii yɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, obaana akɛ mɛi ni tee mɛnɛ, mɛi ni tee mɛnɛ, Navy foi lɛ. Mɛnɛ mama amɛtee cruise lɛ, kɛ okwɛ, ona akɛ shi. Ona akɛ shi amɛtee nu lɛ hiɛ amɛba, kɛ okwɛ, amɛtee nu lɛ hiɛ amɛba, amɛtee nu lɛ hiɛ amɛba. No kɛ amɛbote biɛ nɛɛ, wɔbaabi amɛ amɛ experience yɛ nu lɛ hiɛ, wɔkɛ amɛ baagba sane, wɔbi amɛ amɛ experience yɛ nu lɛ hiɛ. Instead of naa sɛɛ nakai wɔya ŋwɛi, enɛ akɛ wɔtee, ona akɛ shi jeee first biɛ ni akɛ amɛtee, ni akɛ wɔtee. No bɛ, enɛ akɛ nyɛtee, ejekɛ. Ejekɛ, ejekɛ. Otao ni akɛ nyɛ aya shɔŋŋ. Asɛ ni akɛ wɔya shɔŋŋ. Bɔ ni. O dabi, o enɛ Ghana nɔ. O Ghana nɛ. Otee ona experience lɛ. Oh no. Next time, ona akɛ program, nice program diɛŋtsɛ. Mana nɛ, nice program. Madam, bata ma sɛ, kɛ lɛ wɔyɛ nɔ ko wiemɔ. Kɛ lɛ wɔwie. Mana bi nɛ. Ofainɛ, mina akɛ otee nu lɛ hiɛ shikome oba. Te ona experience lɛ tɛŋŋ? In fact, eyɛ fine waa, nɛkɛ ji school maŋ fɛɛ maŋ baafee lɛ nɛkɛ kwɛ. Ebaaha wɔ youth lɛ fɛɛ, wɔnyiɛ, wɔbaana miishɛɛ. Kɛ eshɛ wɔ festival time. Eya kɛ mi eto shanga jɛmɛ yɔɔ. Nɛkɛ ji Kpone bii lɛ baanyɛ ekwɔ nɛkɛ nii nɛɛ, eya kɛ biɛ wɔ fɛɛ wɔkase wɔhe. Bɔ ni afee ni wɔfee, wɔ youth lɛ, wɔnyɛ wɔna afee edamɔ shi jogbaŋŋ. No, mina akɛ nu lɛ hiɛ ni wɔtee. wɔtee lɛ, eyɛ fine waa ni esa ni mɔ fɛɛ mɔ ana experience yɛ. Ati kɛ ona experience lɛ, bo hu kɛ owie lɛ, obaawie akɛ bo otee nu lɛ hiɛ daa, ona bɔ ni jɛmɛ yɔɔ ha. Yoo. Oyiwaladɔŋŋ. Ebaafee mi akɛ egbala mli kɛtsɛ hɔɔ, ona akɛ wɔmami ekoŋŋ yɛ biɛ nɛɛ. Ofainɛ ogbɛi? Ofainɛ oyɛ live yɛ Kpone TV. Mina akɛ otee nu lɛ hiɛ shikome oba. Te nu lɛ hiɛ shikamɔ yɔɔ tɛŋŋ? Oo, kwɛ, wɔle akɛ gbeyei, shi ebɛ gbeyei kwraa, eŋɔɔ naa. No hewɔ ni wɔbaaya ekoŋŋ. Nyɛna akɛ wɔbaaya ekoŋŋ. No, be no na. Nyɛbaaya ekoŋŋ. Nyɛye nyɛshika ata. Nyɛye nyɛshika ata, wɔbaalo mɛi kroko. No, tɔ be ni ole lɛ, obaana akɛ shi amɛtee shikome amɛba. Amɛtee shikome amɛba. Amɛkwɛ, amɛkɛɛ ebɛ gbeyei kwraa. Be ni boat lɛ hiɛ fɔ, obaakɛɛ eyɛ gbeyei. Shi amɛ, mɛi ni amɛta boat lɛ mli, amɛshi egbeyei kwraa. Kɔkɔ wɔnyɛmi nuu ekoŋŋ yɛ biɛ, Piero. Piero, ya wɔ jacket ni oba. Ya wɔ jacket ni oba. Obaana akɛ shi mɛi ni tee nu lɛ hiɛ, amɛyi shi, ni mɛi krokomɛi hu baaba. Ni akɛ amɛ baaya nu lɛ hiɛ. Lɛ ji ni amɛbaawuli lɛ, amɛ hu amɛbaaje amɛ race nɛɛ shishi. No ji race nɛɛ je, shi enɛ lɛ cruising, no lɛ, amɛyasaa mli ni amɛ cruise ni amɛyakwɛ nu lɛ hiɛ. Shi lɛ ji diɛŋtsɛ, amɛbaaje race lɛ shishi. Jɛmɛ ni wɔbaana bɔ ni, mɔ ni baaye first, mɔ ni baaye second. Wɔbaakɔ bɔ ni amɛbaawuli, wɔbaakɔ akɛ amɛkpɔ bii amli waa lo. Wɔbaakɔ akɛ amɛkpɔ bii amli waa lo. Kɛ okwɛ biɛ nɔ, obaana akɛ lɛ diɛŋtsɛ get ready. Lɛ diɛŋtsɛ get ready ni amɛbaana nu lɛ hiɛ. Lɛ diɛŋtsɛ get ready ni amɛbaana nu lɛ hiɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, wɔnyɛmi nuu ekoŋŋ yɛ biɛ ni lɛ akɛ snap mi, shi mɔ lɛ. Piero, shout out, Piero, shout out. Lɛ hu eyɛ biɛ nɛɛ ni ekɛ Kpone TV tsuɔ nii ni lɛ hu eba ni wɔbaawa wɔnyɛmimɛi Tema biɛ ni amɛtsi amɛ afi lɛ yisɛɛ. Ah. Ewu wɔ nɛkɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɔ, ona akɛ shi. Ofainɛ, okɛ amɛ awo biɛ. Ah. Naa biɛ nɔ nɛɛ wɔye wɔ muji. Oduda fɛɛ wɔ muji. Nɔ kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ shi lɛ ji amɛfee ready. Kɛ okwɛ obaana akɛ awo atade different, different. Ni amɛ, amɛbaawuli. Amɛ, amɛbaawuli. Amɛ, amɛbaawuli. Oh, kɛ wɔtee. Kɛ wɔtee, mɛni mama agency. Yeah. Nɔ kɛ okwɛ, mɛi ni baaya cruising lɛ. Mɛi ni baaya cruising lɛ. Mɛi ni baaya cruising lɛ, amɛ amɛbote boat lɛ mli, ni amɛbaaya cruising lɛ. Shi wɔbaakwɛ lɛ ji lɛ, wɔbaakwɛ lɛ ji lɛ, amɛ, ni baaya lɛ, etsɛŋ tsɔ amɛbaaje shishi. Etsɛŋ tsɔ amɛbaaje shishi. Nɔ ni etsɛŋ tsɔ amɛbaaje shishi lɛ, wɔbaakwɛ bɔ ni amɛnitsumɔ. No, no, munkɔ mbra. We mu bɛ start yɛ nti munkɔ mbra. We go and come before we start the race. Ah, you go and come. You go and come. Ah, now come by, bye. Go and come before we start the race. So we should join. Okay. Let's join. Let's join. Let's join. All right. Okay. Now what else? Are you going to church? Charlie, back here, where Bada na baje biɛ nɛɛ shi. All right. And okay, okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ shi lɛ ji amɛfee ready ni amɛbaaje race nɛɛ shi. Amɛsaa amɛ ni amɛbaaje race nɛɛ shi. Shi wɔya cruise lɛ shikome wɔba. Wɔya cruise lɛ shikome wɔba dani amɛbaaje race nɛɛ shi. No, kɛ oyɛ live yɛ Kpone TV lɛ, ŋmɛnɛ wɔyɛ Tema, Tema Hɔmɔwɔ Festival Boat and Canoe Racing. Aha. Wɔyɛ. Biɛ nɔ ta kɛ ase gbɛ, obɛ nɔ ko. Kɛ ose gbɛ ya shia. Kɛ ogbe mɔ, obaaje mɔ. Kɛ ose gbɛ ya shia. Onyɛ shi nɔ fɛɛ nɔ, just enjoy the ride. Kɛ ose gbɛ ya shia. I hope everything is clear. Ofainɛ, mɛi ni bu fai nyɛmɔ. Just to reassure you, we have a swimmers, we have a divers, everybody on board. So please relax. Please relax. We are going to give you a nice crucial ride. I hope I'm clear. So you are welcome on board. We are going. Okay. No, okay. Okay. Tamɔ bɔ ni. Tamɔ bɔ ni amɛye odase, amɛkɛɛ kɛ oyɛ lɛlɛ nɛɛ mli lɛ, kaashe gbeyei kwraa. Ayɛ divers, ayɛ mɛi ni swim, ayɛ mɛi ni amɛrow kwraa yɛ nu lɛ mli. Kɛ obote biɛ abaajie bo. No, wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ biɛ akɛ nyɛkashe gbeyei. Enɛ, eji experience ni sa ni mɔ fɛɛ mɔ ana ekoŋŋ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ shi amɛfee ready diɛŋtsɛ. Amɛfee ready ni amɛkɛ wɔ yaa nu lɛ mli. That's why nɔ ni wɔta yɛ la bɛ shi bɛ ja kɛ tsu lɛ mli wɔta. Ba mi ba kɛ wɔnyɛmi nuu ekome yɛ biɛ. Sakumɔbii lɛ wɔyɛ biɛ nɛɛ, kɛ okwɛ lɛ diɛŋtsɛ. Obote lɛlɛ mli, akwɛ bɔ ni nu lɛ yɛ shi ka wɔyɔɔ. Nakai lɛ. Nakai lɛ. Nakai lɛ. Nakai lɛ. Nakai lɛ. Okwɛ biɛ nɛɛ, okwɛ wɔta, wɔna akɛ Enɛ wɔyaa nu lɛ mli, wɔyaa nu lɛ mli, akwɛ bɔ ni nu lɛ mli yɛ shi ka wɔyɔɔ. Kɛ okwɛ ona akɛ amɛbɔ mɔdɛŋ waa, amɛbɔ mɔdɛŋ waa, amɛtswa amɛfai shi akɛ amɛmaŋbii ana bɔ ni nu lɛ mli yɛ shi ka wɔyɔɔ. Ebɛ gbeyei kwraa, nu lɛ mli lɛ, eyɛ kashi waa, eyɛ kashi waa shi, ebɛ gbeyei, ebɛ gbeyei, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ. Oo, nyɛŋu afi oo, nyɛfee lɛ biɛ. Wow! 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 Oh my God! Everybody give me my life jacket, let's enter. Wow! Eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ, eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ, eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Wow, wow. Enɛ, experience nɛɛ esa ni mɔ fɛɛ mɔ ana eko. Experience nɛɛ esa ni mɔ fɛɛ mɔ ana eko. Eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ, eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Experience nɛɛ, eji experience esa ni mɔ fɛɛ mɔ ana eko. Ana nakai experience nɛɛ. Okwɛ biɛ nɛɛ, obaana akɛ eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Old Sauti, Old Sauti, Old Sauti. Miyakase tɛ sɔɔ be Old Sauti, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ obaana akɛ shi Old Sauti, Old Sauti. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ obaana akɛ eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ, eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ obaana akɛ. Obaana akɛ mɛi ni yɔɔ lɛlɛ mli ni amɛkɛ wɔ tsuɔ nii, amɛyɛ experience waa diɛŋtsɛ. Amɛyɛ experience waa diɛŋtsɛ. Ona akɛ shi amɛyɛ experience waa diɛŋtsɛ. Ni wɔtee, jɛmɛ jekɛ waa, ni emli hu ko. So obaana akɛ amɛ experience, amɛle amɛnitsumɔ ni amɛtsuɔ nɔ, amɛkɛɛ mɔ ko mɔ ko akashe gbeyei. Mɔ ko mɔ ko akashe gbeyei. Shi kɛ onu ni akɛɛ Old Sauti lɛ, bɛ mɔ nɔ ko mli. Ejaakɛ atswa show. Kɛ akɛɛ Old Sauti lɛ, baatswa show. Bianɛ ni akɛɛ Old Sauti atswa show. No hewɔ kɛ okwɛ biɛ nɛɛ obaana akɛ. Biɛ, nɛɛ sumɔ de baayi shi. Yɛ, mi jɛ gbɛ naa. Oh, obaana akɛ baa jɛ ni wɔkɛtee, amɛgbe naa. Baa kroko baaba, kɛkɛ agbɛnɛ, lɛ jɛ ni efee ready, amɛ hu, amɛba, amɛla amɛbawuli ta blɔ. Yeah, some people are laughing outside, but they are inside. It's true. Akɛ mɛi komɛi ŋmɔ yɛ outside, shi amɛmli amɛshe gbeyei. Lɛɛlɛŋ. Mɔ ko yɛ biɛ ni eŋmɔ shi, emli lɛ, eshe gbeyei waa diɛŋtsɛ, eshe gbeyei waa diɛŋtsɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ shi. Yoo. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ shi eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Maŋbii ekpe shi. Lɛɛlɛŋ, Anu Joshua lɛɛlɛŋ, mɛi komɛi ŋmɔ. Mɛi komɛi ŋmɔ ni amɛŋmɔ from the wrong side of their mouth. Ejaakɛ shi amɛshe gbeyei. Amɛshe gbeyei, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ shi mɛi ni akɛ amɛ tee nu lɛ hiɛ, amɛmiije kpo, amɛmiije kpo kɛkɛ, mɛi krokomɛi hu eba, kɛ mɛi krokomɛi hu eba. No lɛ ji bɔ ni amɛbaada, amɛ hu wɔbaakwɛ bɔ ni amɛnɔ baaya lɛ. Wɔbaakwɛ bɔ ni. Wɔbaaya biɛ. Wɔbaaba biɛ. Wɔbaasha lɛ. Akɛ oshe gbeyei. Akɛ oshe gbeyei, oshe gbeyei. Ofo, ofo. Ota naabu lɛ oshe gbeyei. Kɛ okwɛ yoo lɛ nɛɛ. Kɛ okwɛ yoo lɛ nɛɛ, eshe gbeyei waa diɛŋtsɛ, eshe gbeyei. Video. Abaaba wo wɔ. Misha bo video. Ai. Setting. Video. Masha picture. Ai. Anyɛmi, anyɛmi, wɔtee nu lɛ hiɛ wɔba, mina akɛ obɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Nu lɛ hiɛ ka shi diŋŋ, oyɛ live yɛ Kpone TV, mɛni okɛɔ maŋbii? Wɔkɛɛ Kpone TV kɛ maŋbii fɛɛ akɛ, hɔmɔwɔ wa kpa ko dani wɔ start. Bibii kpakpa story. Mɛni be ni wɔbaagbe naa yɛ biɛ nɛɛ. Abaana akɛ, obaagbo ti parliament kɛ jama, wɔkɛtsu jogbaŋŋ. Nakai ni. Baafee akɛ organizers lɛ komɛi okɛwie. Agbɛnɛ wɔbaabɛte boat lɛ mli koni wɔkwɛ bɔ ni. Sa. No, akɛ wɔbaabote nɛɛ mli. Dabi, akɛ wɔbaata sɛɛ, wɔya sɛɛ nɔ mli. Akɛ wɔya biɛ, wɔya biɛ, wɔya enɛ mli. Oh, wɔmiiba biɛ. Oh, yeah, we dey go this one inside. Sir, they will go this one inside again. Yeah, we dey go here. Wɔbaata enɛ mli. Yeah, yeah. No, akɛ amɛgbe naa. No, wɔya biɛ nɛɛ. Wɔya, osha nii, osha enɛ. Oye wala. I can go now, eh? Oh. Basu, nu enye bɛ easy. Hey! Nu enye bɛ easy kwraa. Bianɛ lɛ wɔbɔ nɔ mli. Bianɛ wɔkɛ lɛjiɛ bɛ baanyiɛ blɛoo. Wɔbaakwɛ bɔ ni nu lɛ ka diŋŋ. Yes. No bianɛ wɔmiiba lɛjiɛ ahe. Shi nu enye nyɛbɔ mɔdɛŋ waa. No ji wɔnaagba. Kɛ nyɛta office, nyɛfee akɛ kwɛ ni akɛ wolɛmɛi, nyɛfee akɛ wɔbɔ mɔdɛŋ. Wɔ wolɛmɛi tɔ wɔ, wɔnaagba. Wɔleee mɔ ni baanyɛ ewie eha wɔ. Wɔleee akɛ Nyɔŋmɔ baaba tso. Kpo diɛŋtsɛ, fioo nɛɛ kpo tɔ naa lɛ tɛŋŋ. Ei, emli wa waa diɛŋtsɛ. Mɛi komɛi shweshwe. Emli wa waa diɛŋtsɛ. Mɛi komɛi biɛ kɛ biɛ amɛshwe. Wɔ wolɛmɛi, wɔyɛ naagba. Wɔnyɛmimɛi ji nyɛ. Fɛɛ kɛ Ga-Dangme, kɛ nyɛtee office, nyɛhaa ni wolɛmɛi ana wɔ akɛ wɔyɛ jara wa. Ofainɛ yoo. Ofainɛ kɛ wɔya biɛ nɛɛ, wɔtao wɔkɔ wiemɔ ni abaawie dani wɔba biɛ nɛɛ. Wɔ kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ shi mɛi ni kɛ wɔ tee lɛ, amɛyɛ very experienced waa diɛŋtsɛ. Team lɛ mli wa waa diɛŋtsɛ. Kɛ ona akɛ amɛyɛ experienced waa diɛŋtsɛ. Auntie, esa ni oŋɔ jacket. Esa ni alɛ jacket ni eba too. Ofainɛ kɛ wɔya biɛ nɛɛ, wɔtao wɔkɔ wiemɔ. Bianɛ wɔkɛ amɛ baaya. Wɔ, no baama, no baama. Mɛni miigba amɛ, amɛba biɛ nɛɛ nɔ ni amɛbɔ. Kpɔ ni yɔɔ jɛi. Okay, amɛ, okay. No bɛ, naa shɛ. Hey, I'm a degree holder. Mɔ ko kɛ ona tsui, mɔ ko kɛ ona tsui, mɔ ko kɛ ona tsui. No, mɛnɛmɛi lɛ, wɔkɛ amɛ baaya blɛoo. Wɔkɛ amɛ baaya blɛoo, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ shi canoe race lɛ diɛŋtsɛ ni amɛba start lɛ. Amɛ lɛ, wɔkɛ amɛ baanyiɛ blɛoo, ejaakɛ amɛbaawuli. Abaakwɛ mɔ ni fe ni mli wa. Aha, abaakwɛ mɔ ni fe ni mli wa. No. Ofainɛ, otsi kwɛ amɛgbɛ. Okay. Agency. Kɛ okwɛ, wɔkɛ amɛ aya blɛoo. Kɛ okwɛ, obaana akɛ aje race nɛɛ shishi fɛɛfɛo. Aje race nɛɛ shishi fɛɛfɛo. No, enɛ, canoe race lɛ diɛŋtsɛ nɛ. Canoe race lɛ diɛŋtsɛ nɛ. Aje shishi fɛɛfɛo. Aje canoe race lɛ shishi fɛɛfɛo. Kɛ okwɛ, ona akɛ shi wɔbaakwɛ mɔ ni yaa. Wɔbaakwɛ mɔ ni yaa. Kɛ okwɛ, obaana akɛ wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ sɛɛ, amɛ nyiɛ waa diɛŋtsɛ. Wɔ canoe race lɛ, no nɔŋŋ shishi ni ajie, blue, red and turquoise green. Kɛ okwɛ, obaana akɛ shi aya lɛ waa fine, aya lɛ waa fine. Obaana akɛ amɛfa amɛnyiɛ level kome shi, mɔ kome lɛ ehiɛ fe mɔ kome. Mɔ kome lɛ ehiɛ yɛ, kɛ okwɛ bɔ ni amɛwili yɔɔ, eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Enɛ, canoe racing, canoe racing, canoe racing, canoe racing, canoe racing, canoe racing. No nɔŋŋ ji nɔ ni onaa kɛ okwɛ, okwɛ level ni amɛyaa, eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Okwɛ level ni amɛyaa, eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. No, aje canoe race lɛ shishi diɛŋtsɛ. Aje canoe race lɛ shishi diɛŋtsɛ. Aje canoe race lɛ shishi. No, obaana akɛ awili diɛŋtsɛ. Enɛ awili, enɛ mɔ ni ofee lɛ mli wa. Enɛ mɔ ni ofee lɛ mli wa. Enɛ mɔ ni ofee lɛ mli wa. Aha. Mɔ ni ofee lɛ mli wa. Ayi lɛ mɔ ni, no obaana akɛ rules yɛ. Degree holder, akɛ ona tsui. Akɛ ona tsui, degree holder, na tsui onu. Degree holder, I am a degree holder. Oma, na tsui. No, kɛ okwɛ nu lɛ hiɛ, obaana akɛ enɛ awili diɛŋtsɛ, enɛ mɔ ni fee lɛ mli wa. Aha. Atsɔɔ kɔŋ. Atsɔɔ kɔŋ. Kɛ obɔ kɔŋ. Kɛ obɔ kɔŋ, onyɛ. No, enɛ, obaana akɛ shi control yɛ, ni akwɛ amɛ. Kɛ okwɛ lɛ ekome, egbe ehiɛ. Adɔ yi, adɔ yi, kɛ adɔ yi nɛkɛ nɔŋŋ, kɛ adɔ yi nɛkɛ nɔŋŋ. Bɛ, a-crash. No enɛ mɔ ni baashɛ first lɛ, be eye first, ona. Bɔ bianɛ, enɛ mɔ ni baashɛ first. Oh! Mɛi komɛi alɛlɛ mu. Mɛi komɛi. Mɛi komɛi alɛlɛ egbe nu lɛ mli. Mɛi komɛi alɛlɛ egbe nu lɛ mli, obaana akɛ shi ashi mɛi komɛi. Ashi mɛi komɛi. Ashi mɛi komɛi nu lɛ mli. Bɔ abaaba rescue amɛ. Abaaba rescue amɛ. Ashi mɛi komɛi nu lɛ mli, abaaba rescue amɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, wɔnyɛmimɛi nɛɛ, amɛ amɛwili waa diɛŋtsɛ. Wɔnyɛmimɛi nɛɛ, amɛ amɛwili waa diɛŋtsɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, wɔnyɛmimɛi nɛɛ, amɛ amɛwili waa diɛŋtsɛ. Amɛ amɛwili waa diɛŋtsɛ. Wɔnyɛmimɛi nɛɛ, amɛ amɛwili waa diɛŋtsɛ. Kɛ okwɛ obaana akɛ atsi tablɔ, atsi tablɔ, atsi tablɔ, atsi tablɔ. Ifasɔ yɛ dɛ, kɛ okwɛ nu lɛ hiɛ nɛkɛ gbɛ obaana akɛ wɔnyɛmimɛi blue bii lɛ, amɛ amɛya waa. Blue bii amɛ amɛya waa. Amɛ amɛgbe ehiɛ ni amɛya waa. Amɛ amɛgbe ehiɛ ni amɛya waa. Kɛ okwɛ, obaana akɛ shi amɛgbe nu lɛ hiɛ ni amɛya waa. Ashi lɛlɛ ekome. Ashi lɛlɛ ekome. Ashi lɛlɛ ekome. Kɛ okwɛ, obaana akɛ blue bii lɛ nyiɛ waa. Wɔnyɛmimɛi nɛɛ, amɛ amɛbɔa wɔ mɔdɛŋ akɛ amɛbaanyɛ amɛnina amɛ. Enɛ mɔ ni ofee lɛ mli wa. Mɔ ni ofee lɛ mli wa. Enɛ ayi lɛ mɔ ni ofee lɛ mli wa. Ayi lɛ mɔ ni ofee lɛ mli wa. No, nakai ji shikamɔ yɛ biɛ nɛɛ. Red bii lɛ, amɛlɛlɛ egbe nu lɛ mli. Wɔ amɛ ashi amɛ shɔŋŋ. Ashi amɛ shɔŋŋ. Ashi amɛ shɔŋŋ. Wɔbaakwɛ mɔ ni baaye klɛŋklɛŋ gbɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ wɔnyɛmimɛi blue bii lɛ. Wɔnyɛmimɛi blue bii lɛ. Wɔnyɛmimɛi blue bii lɛ. Wɔnyɛmimɛi blue bii lɛ. Amɛya hiɛ waa diɛŋtsɛ. Wɔnyɛmimɛi blue bii lɛ, amɛnaa amɛmiiba klɛŋklɛŋ gbɛ. Namɔ kpaa blɛ? Namɔ ni kpaa? Obaana akɛ wɔnyɛmimɛi blue bii lɛ. Ei, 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 Teshie, Teshie. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ obaana akɛ wɔnyɛmimɛi blue bii lɛ, wɔnyɛmimɛi blue bii lɛ, amɛnaa amɛye first. Amɛnaa amɛye first. Kɛ okwɛ obaana akɛ aha amɛ fine paa. Blue bii lɛ, atswa shi waa. Atswa shi waa, eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Blue bii lɛ eye first. Blue bii lɛ eye first. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ eyɛ fɛo waa. Blue bii lɛ egbe ehiɛ. Blue bii lɛ egbe ehiɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ atsi yɛ biɛ nɛɛ waa ni blue bii lɛ egbe ehiɛ. Amɛye first. Kɛ okwɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ obaana akɛ biɛ nɛɛ bii lɛ hu, kɛ okwɛ ona akɛ shi second bii lɛ hu ebashɛ. Second bii lɛ hu ebashɛ. Second bii lɛ hu ebashɛ. Second bii lɛ ebashɛ. Second bii lɛ hu ebashɛ. Blue bii lɛ eye first. Second, eyafee turquoise green bii lɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ maŋbii eba biɛ nɛɛ pii. Ni amɛmiikwɛ bɔ ni nitsumɔ, shikamɔ yɔɔ, amɛmiikwɛ bɔ ni nitsumɔ. Asɛɛ Blue! Asɛɛ Blue! Asɛɛ Blue! Watch out! Watch out! Hey! Hey! Watch out! Watch out! Ogbesi papa. Wɔya wɔyakwɛ red yɛ. Wɔya wɔyakwɛ red yɛ. Red yɛ, wɔya red yɛ side lɛ. Ni wɔyakwɛ amɛbutu. Red yɛ foul play yɛ, red yɛ foul play. Blue yɛ ni ana amɛbutu. Wɔna. Red yɛ. That was a crash. That was a crash. Wɔya wɔyakwɛ red yɛ. Wɔya wɔyakwɛ. Wɔya wɔyakwɛ amɛ. Wɔya wɔyakwɛ amɛ. Akɛ mɛni ba. Mɛni ba ni amɛnyɛɛɛ amɛba. Mɛni ba ni amɛnyɛɛɛ amɛba. Mɛni ba ni amɛnyɛɛɛ amɛba. Wɔya ni wɔyakwɛ. Wɔyakwɛ red yɛ. Wɔya ni wɔyakwɛ red yɛ. Wɔya ni wɔyakwɛ red yɛ. Ashi red yɛ, no wɔyakwɛ akɛ mɛni gba amɛ. Kɛ yeli kɛbua mɔ ko ɛ. Kɛ yeli kɛbua mɔ ko ɛ. Koni akɛha amɛ. Mana akɛ Navy foi ɛ eba amɛ rescue. Ni Navy foi ɛ eba amɛ rescue. Ni ababakwɛ akɛ mɛni gba amɛnaa. Koni kɛ wamɔ ko yɛ jɛmɛ ni akɛbaawa amɛ. Kɛkɛ awa amɛ. Wamɔ ko yɛ ni akɛbaawa amɛ. Kɛkɛ awa amɛ. Shi amɛba, amɛwɔ mɔdɛŋ akɛ amɛloo nu ɛ. Amɛloo nu ɛ yɛ lɛlɛ mli. Mana akɛ wɔnyɛmimɛi amɛ safe, amɛ safe. Bianɛ eshwɛ amɛ pɛ shi obaana akɛ Navy foi ɛ yɛ biɛ nɛɛ ni amɛba amɛ rescue. Ni kɛ nɔ ko ni amɛbaawa amɛ shi nɔ fɛɛ nɔ yɛ okay yɛ biɛ nɛɛ. Amɛkɛɛ amɛbaawuli kɛbaaya. Agbɛnɛ. Dabi. Etsɛ pɛ, mɛi krokomɛi baaba. Mɛi krokomɛi baaba. Nana ba fence sɛkɛ. Ona akɛ red ko ni majɛ. Red ko. Abaafee. No, kɛ okwɛ biɛ nɔ, obaana akɛ wɔnyɛmimɛi amɛkɛɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛbaawuli kɛbaaya. Amɛkɛɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛbaawuli kɛbaaya. Amɛye. Amɛye third bo nɛ. Ile ya no ya. Sani phone okɛ gbɛ mi sɛ ba. Oh, yeah, you are rushing for action. Ona ko agbe. No, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, obaana akɛ shi. Obaana akɛ shi wɔnyɛmimɛi ni amɛyabutu ɛ, amɛwo lɛlɛ nɔ ni amɛloo nu ɛ yɛ mli. Amɛkɛɛ amɛsumɔɔɔ ni abaawo amɛ kɛya, nu ɛ lɛ abaaŋmɔ amɛ. Shi amɛ diɛŋtsɛ amɛbaanyɛ amɛwuli kɛya. No kɛ okwɛ obaana akɛ amɛwuli kɛba. Koni kɛ third bo ɛ, amɛbaana. Kɛ third bo amɛbaana. Oh. No nɔŋŋ ji nɔ ni onaa yɛ o screen lɛ nɔ. No nɔŋŋ ji nɔ ni onaa yɛ o screen lɛ nɔ. Obaana akɛ shi eyɛ forward etsɛ. Fɔ kwɛ bɔ ni wolɛi, obaana akɛ amɛfɛɛ nɛɛ mli wa. Wolɛi afɛɛ nɛɛ mli wa. Kɛ okwɛ ona akɛ shi amɛfɛɛ nɛɛ mli wa. Amɛfɛɛ nɛɛ mli wa. Amɛfɛɛ nɛɛ mli wa. Another set miiba. Ofainɛ okɛ wɔ aya naabu ɛ. Ni wɔsha mɛi ni damɔ he ɛ, onu. Naabu ɛ nɛkɛ kɛ oo. Aha, no. First badge etee. Team Blue eye first. Team Blue eye first. Team Blue eye first. No, abaaya eko kɛkɛ agbɛnɛ anyɛ ana first and second. Asaa ana first and second yɛ mli kɛkɛ atee finals. Kɛ atee finals. No, kɛ oyɛ live yɛ Kpone TV lɛ nɔ, ŋmɛnɛ Tema Hɔmɔwɔ Regatta Canoe Racing 2024, powered by Obaagboshi Parliament. Powered by Obaagboshi Parliament. Yɛ Tema New Town ni amɛyɛ. Amɛnaa amɛkɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ ba wɔgbɛ nɔ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ eyɛ forward diɛŋtsɛ. Eyɛ forward diɛŋtsɛ. Kɛ okwɛ, ona akɛ eyɛ forward diɛŋtsɛ. Obaana akɛ wɔnyɛmimɛi ni amɛlɛlɛ yɛ abote nu lɛ, amɛbashɛ shweshweeshwe kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ amɛwuli waa, amɛwuli waa, amɛwuli waa, amɛwuli waa, amɛwuli waa. Amɛwuli waa. Eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ kɛ okwɛ biɛ nɛɛ. Aha amɛ fans. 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 Hey, Shabi! Second batch, amɛfee ready. Second batch, amɛfee ready. Second batch, amɛfee ready. Second batch, amɛfee ready ni amɛbaaya. Second batch, amɛfee ready. Ole wele mɔ. Second batch, second batch, amɛfee ready ni amɛbaaya. Wɔyɛ biɛ nɛɛ wɔkɛ nitsumɔ fɛɛ baaba nyɛgbɛ nɔ. Nyɛkwɛ lɛ live, bɔ ni nitsumɔ yaa lɛ. Aha. Share mɔ video ni mɔ ko hu ana eko ni ena nɔ ni yaa nɔ yɛ Tema New Town ni amɛ. Concerning amɛ Tema Hɔmɔwɔ Festival, regatta racing nɛɛ, no ji nɔ ni yaa nɔ yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ maŋbii eba biɛ nɛɛ blu, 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 blu. Ni amɛbaaye nitsumɔ lɛ odase. Amɛbaaye nitsumɔ lɛ odase. Amɛbaaye nitsumɔ lɛ odase. Shi so far so good, nɔ fɛɛ nɔ ka diŋŋ yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ okwɛ, concerning security lɛ, it's very safe. Ejaakɛ shi Navy foi lɛ diɛŋtsɛ yɛ biɛ nɛɛ ni amɛye nitsumɔ lɛ odase. Amɛkwɛ akɛ kɛ nɔ ko ba, amɛkwɛ akɛ kɛ nɔ ko ba, amɛbaanyɛ amɛ rescue in the shortest moment. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ jogbaŋŋ yɛ biɛ nɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ jogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ jogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ jogbaŋŋ yɛ biɛ nɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ jogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ jogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ jogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ jogbaŋŋ yɛ biɛ nɛɛ. Wɔbaakwɛ next batch lɛ hu baaya. Next batch lɛ hu baaya. Next batch hu baaya. Amɛ get ready. Kɛ okwɛ obaana akɛ next batch hu get ready. Amɛbaaya. Next batch hu get ready ni. Bɛ amɛfeko set kɛ wɔya biɛ ni wɔtao wɔsha. Bianɛ amɛfeko ready ni wɔtao wɔsha biɛ gbɛ fioo. Wɔtao wɔsha crowd lɛ. Ofainɛ okɛ wɔya. Ofainɛ ogbɛi, wɔ driver. Otsɔɔ o nickname ko aha mi. June July. Ah, June July. Bɛ ŋmɛnɛ wɔyɛ June July. June July, wɔyɛ June July lɛlɛ mli. Ŋmɛnɛ lɛ kɛ wɔyɔɔ niiafeemɔ odase lɛ. Lɛ kɛ wɔyɔɔ niiafeemɔ odase lɛ. Kɛ okwɛ lɛ hu, esa waa, e-cruise waa. Kɛ okwɛ, e-cruise waa. Lɛ jɛ, lɛ, siriama jɛ ntsɛ ni ta jɛ. Ŋmɛnɛ ekɛ wɔ cruise fine waa. Ona akɛ nɔ fɛɛ nɔ ka diŋŋ yɛ biɛ nɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ka diŋŋ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ teams lɛ get ready. Teams lɛ get ready ni amɛbaafee mɛni, teams lɛ get ready. Kɛ wɔbɛŋkɛ mɛni fioo, kɛ wɔbɛŋkɛ fioo. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ shi eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Kɛ okwɛ, ona akɛ maŋbii blu, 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 blu eba biɛ nɛɛ ni amɛbaakwɛ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, obaana akɛ wɔyɛ wɔ asafoatsɛ ko yɛ biɛ nɛɛ ni ejɛ kpo ni amɛtɔ. Lɛ hu ebɛ ye niiafeemɔ odase, asafoatsɛ ati lɛ jɛ tsɛ yɔɔ jɛ. Lɛ hu ebɛ ye niiafeemɔ odase. Kɛ okwɛ ona akɛ maŋbii fɛɛ ni ebua shɛ biɛ nɛɛ, ni efee amɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Ona organizers lɛ hu, amɛbɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ, obaagbo shi parliament. Kɛ okwɛ live lɛ nɔ, ona akɛ maŋbii ni yɔɔ biɛ nɛɛ fɛɛ, miishɛɛ yɛ amɛhiɛ, ni nii ni afeɔ, amɛye odase waa diɛŋtsɛ, amɛye odase waa diɛŋtsɛ. But so far so good lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ka diŋŋ yɛ biɛ nɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ ka diŋŋ yɛ biɛ nɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ ka diŋŋ yɛ biɛ nɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ ka diŋŋ yɛ biɛ nɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ka diŋŋ. Etsɛŋ tsɔ, next batch lɛ hu baaya. Next batch lɛ baaya kɛkɛ. Nitsumɔ fɛɛ eye emuu. Nitsumɔ fɛɛ eye emuu. Etsɛŋ tsɔ. Next batch baaya kɛkɛ nitsumɔ fɛɛ eye emuu. Etsɛŋ tsɔ. Next batch baaya. Obaana akɛ nɛɛ team green kɛ team brown kɛ team pink. Aha. Okwɛ biɛ nɛɛ, teams lɛ ni atsɛɔ. Okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ nitsumɔ kã diŋŋ, nitsumɔ kã diŋŋ, nitsumɔ kã diŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ jogbaŋŋ yɛ biɛ nɛɛ. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, wɔnukpai komɛi hu lɛ wɔjɛ kpo ni amɛ. Lɛ wɔshɛ biɛ nɛɛ, lɛ wɔbɛ yɛ nifeemɔ odase. Ona akɛ eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Wɔmiikwɛ bɔ ni second batch lɛ hu baaya lɛ. Wɔmiikwɛ bɔ ni second batch lɛ hu baaya lɛ. Oyaŋɔ tsutsu lɛ mɔ ko. No, tamɔ bɔ ni ole lɛ, bianɛ afee freestyling. Nyɛkafea diɛŋtsɛ anyɔ ya. Enɛ ko. Nyɛkafea diɛŋtsɛ anyɔ ya. Kpaako nyɛbɛ baaya. Nyɛkafea diɛŋtsɛ anyɔ ya. Nyɛkafea diɛŋtsɛ anyɔ ya. Nyɛkafea diɛŋtsɛ anyɔ ya. Be nyɛtswa shi, nyɛkafea diɛŋtsɛ anyɔ ya. Nyɛtswa shi ona. Enɛ freestyle ona. Nyɛgbɔle nyɛkpɔbii amli. Okay. No tamɔ bɔ ni amɛkɛɛ, amɛgbɔle amɛkpɔbii amli. Amɛgbɔle amɛkpɔbii amli. Wɔbaakwɛ bɔ ni amɛnɔ baaya lɛ. Wɔbaakwɛ bɔ ni amɛnɔ baaya lɛ. Kɛ okwɛ, next batch lɛ baaya. Amɛ lɛ amɛfee freestyle. Kɛ nyɛye first. Te nyɛgbɛi, nyɛgbɛi mɛni? Thunder. Aha, no Thunder bii lɛ wɔfee ready. Thunder bii lɛ. Kuma kɛ eko, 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 eko. Kɔ gbele mi, no, etsɛŋ tsɔ. Next batch lɛ baafã. Kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ eye emuu. Etsɛŋ tsɔ, next batch baafã. Kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ eye emuu. No bianɛ wɔma amɛ. Wɔma amɛ kɛ amɛfã nɛkɛ nɔ. Wɔ lɛ, ni wɔyɛ tsɔ ni yɛ lɛ, be fɛɛ mɔ fɛɛ amɛnyɛ wɔbaawa amɛ. Tsɔ wɔyɛ amɛ blɛoo, ni wɔ June, July yɛ biɛ nɛɛ, tswa nɔ ko yɛ shika mli. June, July, tswa nɔ ko yɛ shika mli. June, July, tswa nɔ ko yɛ shika. Ebɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Ekwɛ, etsɔ ni eha akɛ lɛlɛ ni akɛmiitsu nɛkɛ nii nɛɛ, ekɛwo media team lɛ fɛɛ ni akɛmiitsu nɛkɛ nii nɛɛ, eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Kɛ okwɛ bɔ ni arrangement lɛ yɔɔ lɛ, eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Kɛ okwɛ bɔ ni arrangement lɛ yɔɔ lɛ, eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. No hewɔ, wɔmiikwɛ bɔ ni ebaaya lɛ. Wɔmiikwɛ bɔ ni ebaaya lɛ. Teams etɛ efee ready ni amɛbaafã. Kɛ amɛfã nɛkɛ nɔ, wɔbaa monitor amɛ. Okwɛ biɛ nɛɛ. Wa, wa. Oh, yeah, okay. No, next batch lɛ hu ba. Mɔ ko egbee shi. Ebote nu lɛ mli. Enɛ bo etsa hiŋmɛi kpakpa. Oil lɛ ni yɔɔ mli. Oil lɛ na nu lɛ, mɛni oil lɛ. No hewɔ kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, next batch bɛ baaya. Next batch bɛ baaya kɛkɛ agbɛnɛ, wɔkwɛ bɔ ni nitsumɔ fɛɛ baaya lɛ, eha. Next batch, etsɛŋ tsɔ, amɛbaafã. Etsɛŋ tsɔ, amɛbaafã. Kɛ ewo, mɛni po ebaanyɛ ese lɛ. Akɛ nɔ fɛɛ nɔ baanyɛ aba. Aha. Wɔkɛ okwɛ live yɛ Kpone TV. Ŋmɛnɛ wɔmiiye Tema Hɔmɔwɔ Regatta Canoe Racing nɛɛ 2024, wɔmiiye odase. Kɛ oyɛ biɛ nɛɛ obaana akɛ global activist lɛ hu eyɛ biɛ nɛɛ ni eye nitsumɔ odase. Wɔnyɛmi yoo Naa Shika. Nyɛ be nɔ ni graduate, wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Afã. Bianɛ afã. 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 Bianɛ afã. Afã. Wɔbaakwɛ mɔ ni baaye first. Mɛi ni baatswa show lɛ, amɛnyiɛ third. Mɛi ni baatswa show lɛ, amɛnyiɛ third. Mɛi ni baatswa show lɛ, amɛnyiɛ third. Kɛ Kɛ okwɛ, obaana akɛ wɔnyɛmimɛi nɛɛ, amɛhiɛ dɔ waa diɛŋtsɛ. Wɔnyɛmimɛi nɛɛ, amɛhiɛ dɔ waa diɛŋtsɛ. Race nɛɛ, very tight race waa. Race nɛɛ, kɛ okwɛ, very tight race waa. Kɛ okwɛ, ona akɛ shi pink bii lɛ, amɛmii waa diɛŋtsɛ. Wɔnyɛmimɛi green bii lɛ hu, amɛ hu amɛpi sɛɛ, amɛ hu amɛpi sɛɛ ni amɛnyiɛ nɔ, amɛ hu amɛpi sɛɛ ni amɛnyiɛ nɔ. Agbɛnɛ orange bii lɛ, brown bii lɛ ni abatswa show lɛ, amɛ hu amɛnyiɛ jɛi, shi kɛ okwɛ biɛ nɔ, ona akɛ green bii, amɛ hu amɛmiifɔ akɛ amɛbaamɔ mɛi ni nyiɛ amɛhiɛ ni ji pink bii lɛ, amɛmiifɔ akɛ amɛbaamɔ amɛ. Wɔbaakwɛ mɛi ni baaye first, wɔbaakwɛ mɛi ni baaye first. Shi bianɛ be ni ona lɛ, bɛ pink bii lɛ gbee hiɛ, pink bii lɛ gbee hiɛ, kɛ okwɛ biɛ nɔ, obaana akɛ aha amɛ fans waa yɛ nu lɛ hiɛ. Pink bii lɛ gbee hiɛ ni amɛya jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Pink bii lɛ gbee hiɛ ni amɛya waa diɛŋtsɛ. Etsa sɛɛ agbɛnɛ green bii lɛ hu tsa sɛɛ, orange bii lɛ, brown bii lɛ yɛ jɛmɛ. Brown bii lɛ yɛ jɛmɛ. No pink bii lɛ, amɛgbee hiɛ, amɛgbee hiɛ ni amɛya, amɛgbee hiɛ ni amɛya, amɛgbee hiɛ ni amɛya. Kɛ okwɛ biɛ nɔ, ona akɛ fans lɛ, aha fans lɛ, aha fans lɛ, aha fans lɛ. Aha fans lɛ. Pink bii lɛ, amɛgbee hiɛ, amɛgbee hiɛ, amɛgbee hiɛ, amɛgbee hiɛ, amɛgbee hiɛ. No pink bii lɛ, ona akɛ amɛwo lala. Pink bii lɛ, amɛwo lala yɛ mli. Oh, yeah, oh, yeah. Oh, yeah. Aha. Pink bii lɛ, pink bii lɛ, pink bii lɛ, amɛgbee hiɛ waa. Pink bii lɛ, amɛgbee hiɛ waa. Mɛi ni kɛ fɛɛ, amɛwieɔ uniformity lɛ, amɛyeɔ hiɛ. Pink bii lɛ, obaana akɛ amɛgbee hiɛ waa diɛŋtsɛ. Amɛdɔ amɛ. Amɛdɔ amɛ. Amɛdɔ amɛ. Amɛdɔ amɛ. Obaana akɛ. Ni amɛdɔ amɛ yɛ. Bɛ green bii lɛ hu miiba. Be ni amɛdɔ amɛ yɛ, bɛ green bii lɛ hu miiba. Be ni amɛdɔ amɛ yɛ. Be ni amɛdɔ amɛ yɛ, green bii lɛ hu miiba. Be ni amɛdɔ amɛ yɛ, green bii lɛ hu miiba. Pink bii lɛ hu nɛ. Pink bii lɛ hu nɛ. Pink bii lɛ nɛ. Naa, brown bii lɛ, brown bii lɛ. Brown bii lɛ hu nɛ. Brown bii lɛ hu nɛ. Brown bii lɛ hu nɛ. Brown bii lɛ, bianɛ obaana akɛ pink bii lɛ, pink bii lɛ amɛka hiɛ nɔ nakai nɔŋŋ. Esɛɛ green bii lɛ ka sɛɛ kɛmiiba. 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 Brown bii lɛ hu tsa sɛɛ kɛmiiba. Adɔgɔ, mɛi ni bɛ shabi, amɛ shabi bɛ ba support, amɛkpeɔ. Mɛi ni bɛ shabi, amɛkpeɔ. Amɛbɛ shabi mɛi. Bɛ na ko shabi o. Mana akɛ mɛi nɛɛ amɛkpa amɛmli kwraa, amɛkpa. Kɛ okwɛ mɛi ni yɔɔ sɛɛ kɛ nɛɛ, amɛkpa amɛmli kwraa. Amɛkpa amɛmli kwraa. Obaana akɛ amɛfɛji amɛmiiwula. Amɛfɛji amɛmiiwula, kɛ okwɛ obaana akɛ amɛfɛji amɛmiiwula waa diɛŋtsɛ. Amɛfɛji amɛmiiwula waa diɛŋtsɛ. Amɛfɛji amɛmiiwula waa diɛŋtsɛ. Kɛ okwɛ mɛi ni nyiɛ amɛsɛɛ, amɛnyiɛ sɛɛ shɔŋŋ. Amɛnyiɛ sɛɛ shɔŋŋ. Amɛnyiɛ sɛɛ shɔŋŋ. Amɛfɛji amɛmiiwula waa diɛŋtsɛ. Amɛfɛji amɛmiiwula. Amɛfɛji amɛmiiwula waa diɛŋtsɛ. Amɛfɛji amɛmiiwula waa. Wɔbaakwɛ. Obaana akɛ pink bii lɛ eye first. Pink bii lɛ eye first. Gap ni ka mli lɛ, eda waa. Eda waa, eda waa, eda waa. Amɛwuli, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, amɛbashɛ. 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 Ni fans naa, amɛ fans lɛ da waa. Blɛoo, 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 blɛoo. Akɛ biɛ nɛɛ, amɛbashɛ. Amɛbashɛ. Kɛ okwɛ, amɛwuli waa diɛŋtsɛ. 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 Energy show, energy show. Efɔ waa. Akɛ, amɛye first. Amɛye first. Amɛye first. Kɛ okwɛ obaana akɛ green bii lɛ hu miiba. Green bii lɛ hu miiba. Green bii lɛ hu eye second. Amɛbɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Amɛbɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Green bii lɛ eye second. Amɛbɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Amɛbɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Amɛbɔ mɔdɛŋ. Mɛi ni batswa show lɛ, obaana akɛ daa jɛ shɛmɛ ko batswa show. Wɔbi amɛ nii. Shi ni wɔbi amɛ nii lɛ. Kɛ amɛba, amɛbaawo amɛ lɛlɛ, wɔnyɛŋ wa. Amɛnyɛ amɛjie naa. Amɛ, okay. Okay. Amɛkua jogbaŋŋ. Amɛkɛ amɛfee wa ma, parce que amɛfee jɛ amɛ wa. Lɔ kɔ kwɛ. Amɛyɛ kɔ kwɛ mɛ wa kɛ. Brown bii lɛ. Amɛfee jɛ amɛ wa. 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 Amɛfee jɛ amɛ wa, kɛ okwɛ, obaana akɛ shi amɛfee jɛ amɛ wa. Brown bii lɛ, mɛi ni batswa show lɛ, naa amɛ. Naa amɛ, amɛ nɛ. Mɛi ni batswa show lɛ. Mɛi ni batswa show lɛ. Amɛbatswa show lɛ, naa amɛ. Amɛbatswa show lɛ. Amɛbatswa show lɛ. Eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ, kɛ okwɛ biɛ nɔ, ona akɛ eka shi diŋŋ, nɔ fɛɛ nɔ yaa lɛ jogbaŋŋ. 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 Nɔ fɛɛ nɔ yaa lɛ Final. Wɔbaa end wɔ live lɛ kuku yɛ biɛ nɛɛ. Ana first team, ana second team. Amɛbaaba, abaa join fioo kɛkɛ amɛba. Kɛkɛ amɛtee finals lɛ. No bianɛ, wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ nɛɛ. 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 Wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ nɛɛ, nyɛbaakwɛ bɔ ni nitsumɔ yaa lɛ, aha. No, etsɛŋ wɔbaa end live lɛ. Koni wɔkwɛ. Once again, after, wɔkɛ amɛ baa. Namɔ eba? Namɔ eba? Wɔbaa end live lɛ kuku shi wɔbaaba back ekoŋŋ koni wɔkɛ finals lɛ abaha nyɛ. Shi nɛkɛ ji bɔ ni biɛ nɛɛ shikamɔ yɔɔ. Nɛkɛ ji bɔ ni biɛ nɛɛ shikamɔ yɔɔ. Aha. Nɛkɛ ji bɔ ni biɛ nɛɛ shikamɔ yɔɔ. Nɛkɛ ji bɔ ni biɛ nɛɛ shikamɔ yɔɔ. Nɛkɛ ji bɔ ni biɛ nɛɛ shikamɔ yɔɔ. Wɔbaaba back ekoŋŋ koni wɔbakwɛ finals.